Komið sæl á daginu vor og velkomin í handavannu dagbúkinu mínu hérna YouTube sem ég kalla þræðir. Ég heiti Guðlaug og ég byrja að starfa í Ísafirði og ég vil bara þakka ykkur fyrir að kíkja á mig hérna í dag. Ég var ekki búin að vera hérna síðan, ég var hérna síðast 17. júní og í dag er 5. júli, þannig að ég tók mér smá pásu. Líf gerist og ég er búin að vera andrik, bara með önnum kafinn, segi ég. Var með bandarískan skiptinum hérna í tvær vikur sem við þurftum að sinna og svo fór ég og fjölskyldan í ferðalag síðustu helgi. Næstu helgi eru þá gestinga til okkar. Helgin eftir þar, ég er að fara út úr bænum aftur og svo er bara komið sumarfrí og þá allir verður Spánar þar vikur, þannig að ég þannig að nú er ég bara hér á fimmtudegi. Allt er bara vinnudag og ef ég vera alveg reynskilin við ykkur að þá er líka, eða ekki bara ástæðan sérst að því ég reyni, að því ég er alltaf bara í fullri vinnu allan daginn alltaf dag. Þannig ég reyni nú að slaka á bara þegar ég er búin í vinnunni. En líka vegna þess að ég maður er á síðustu dropunum. Þannig að bara að maður þarf að bíða eftir sumarfríi og það er búið að vera bara ansi mikið að gera í vinnunni á mér og ansi svona erfitt bara núna undanfarið, þannig að ég hef bara ekki haft eitthvað orku heldur til að senda sniður með ykkur eftir vinnu. Ég veit að þið skiljið þetta, en mér finnst ég samt eitthvað þú þurfa að segja þetta og líka kannski bara því að ef þú ert einhvern tímann í framtíðinni að horfa á þetta að þá, og kannski varst að horfa síðast og alltaf svo horfa beint á þennan, að þá er það ekki það að ég prjóni svona hratt, heldur er það ástæð fyrir því að ég er þá komin lengra, töluvert lengra með það sem ég sýndi síðast, er ekki það að ég prjóni hratt, heldur af því að ég tók pásu frá YouTube. Bara, þú veist, þá er þetta bara komið þannig út í kosmosi, skiljið. Svo bara þú þarna í framtíðinni, þú bara misti af þessu þetta. En í dag hef ég fullt bara sko tala fullt. Og þú veist, ég gat ekki beðið lengur einhvern veginn með að tala við ykkur. Þó að ég sé busy helgar. Þess vegna bara skulum bara keyra þetta í gang. Ég er með tuklar sem er langar sýningur. Ég er með fullt af verkum í vinnslu. Ég er með fullt af nýju dóti og svo er ég með svona það sem ég er með einhverjum starthólum og myndi alveg gerna vilja byrja á, en það er að reyna að vera skynsum, skilið. Já, þannig að þannig að ég held að mér langar bara til að byrja á sýningur. Krakkar, sko, aftur. Já, ég var með tilbúna peysu í klári síðast. Ég er allra tilbúin að þessu í klári í dag. En þið sem eru búin að vera að horfa þurft núna á mig, vitið það að þessar tvær peysur eru búin að vera vinslu síðan í janúar. Þetta er enda samt allt 2018, sko. En síðan í janúar. Og núna er júlí. Þannig að hálft ár er ekki, ég er ekki maskína. Þetta bara hittur svona á. Og maður þú veist, hálft ári klár er bara allt í lagi, full langur tími finnst mér. En þetta er sannsett hæmi. Ég er alltaf, eins og þið veitir það líka, ég byrjaði á hálsmálinu og börustykkinu, þannig að þetta hér er eitthvað sem þið hafið lengi séð. En þið er ekki búin að sjá restina. Hér eru ermar, tvær. Og svo ég sýn ykkur og þá er hún svona kroppt. Hún er svona stutt. Þegar ég var nýbúin að fóna, þá var hún síðari. En þetta gagn er
Og ég raun ermarnar líka, þar voru aðeins síðari. Þannig er svona pínu, pínu snál. En það er allt í lagi. Ég fíla það. En það sem ég ætla að segja, já, með það að í strekkingu var hún svona stærri og svo er eins og sé að kippast tilbaka pínu. Og þið sjáu það alveg ef að ef ég svona tegi vel á og held að þá byrjar hún neðar. Heyrði, en sem sagt málið það, þetta er hérna Madeline Toss, Toss Mirna Light sem er singulska úr hreinni, þetta er hreinverðin og það er ekkert nælun í því og ég held að nælun hjálpi mér inn og hún aðeins að muna hvernig, þú veist, hvernig hún átt að vera ha. Þetta er þetta hérna svarta Hedgehog Fibers sokka í litnum charcoal eða, nei, graffite eða eitthvað slags graffite kannski, bara svona svartur en samt svona handlitaður þetta hér er glimmer, það er lína það er pínu glitur það búið það svona pent í það veist það þetta er stelína gatt frá henni frá hér að þig liturinn heitir, þetta er hérna ég er þeim að muna, það er eitthvað áfengi Sangría þetta er Sangría Ístalina Bessinu hennar svo hér að þeim og svo er þetta Merló liturinn líka frá hér að þeim ég tók hans af að nota því í Quality Street sjálfum mitt og það var alveg þá fyllt eftir á honum en það sem ég ætla að segja ykkur með aðalitin muni, ég var að tala ég var uppinu hrættum að myndi ekki duga og ég var að ég veit að sjá að það er svona rönd pínu hérna niður með hérna var ég að skiptast á með dokkurnar til þess að því manni sagt að gera það, það er eitthvað að gera með að það verði ekki svona cooling heldur verður svona jafnari í liturinn einhvern veginn en ég gerði það og svo já, þannig að ég ákvað að kaupa ekki meira gagn og nota ekki eitthvað annað gagn, heldur bara láti þetta döga, já þannig að það sem ég gerði var að ég gerði búkin og þú veist og þú veist og ákveð hafa það bara stuttan þú veist það verður bara krott eða þú svona mittispesu ekki svona síða líka bara því að ég hafði bara ekki hugmynd þó að ég væri búin að prófa strekkina þá vissi ég samt ekki alveg endanlega í hvaða sýttu niði og svo sýndi ég á Facebook hvernig ég hérna á Instagram hvernig ég sérst, fyrir ermarnar, því að sérst, ermarnar er þannig að maður prjóna nokkra sentimetra með gráa og svo tekur þetta við og maður í raun getur ráði hversu langur þessi kafli er en ég ákvað hann bara jafn langan og uppskriftin segir, ég hefði ekki tagt hann aðeins lengri til þess að lengja, þú veist, ermina með öðrum litheldurinn sem gráa en mér fannst þetta bara vera bara fínt og þegar ég komin hingað að þá nei, þegar ég komin Já, þegar komin hingað að þá gerði og þú veist, þú gerði alveg hingað þangað til að ég þyrfti að fara að byrja að grafa aftur þá tók ég, sem þú gerði hinn ermina gerði eins hingað og svo tók ég restarningarninu viktaði og skipti í tvo jafn sem þú þunga negla held ég að þetta ekki mynd sjækvaði hvort ég sem með þetta á Instagram í það minnsta þá endaði það þannig að hnyklarnir tveir urðu 20 grömm hvor og hérna nei, ég tók ekki myndi eða löguna var það bara eitthvað svona insta story mynd jú, hérna er ég sem sagt viktaði þess gatnið og skipti tvo jafn þunga hnykla þetta voru 39 grömm sem stað gafninu sem var eftir þannig að þetta voru cirka 20 gramma hnoðverðar
sem ég skipti sig í, þannig að hér er þá annar og hér er þá hinn. Ég ætla að ná í restina og sýningu hvað ég átti mikið eftir. Já, sem sagt. Þetta er afgangurinn. Alls ekki, nú þarf ég að hleypa hundrið mér, í það aðeins. Hún er komin. Já, en já, þannig að ég þorði ekki að hafa umferðina fleiri. Hún var pínu meira öðru meginn, heldur en einu meginn, en þetta finnst mér að vera góð nýtingarkarni, er það ekki? Ég held að ég hafi notað garni fyrir allan meiningin. Peysan aftur á móti, bara aldrei þessu vant, er hún bara, þú veist, hún er ekkert brjálagslega ekki hér, hún ætla að það nökar að þetta blessa garni svo. Enginn sem morgundagurinn, af því að maður er að nota singles merino og styrt í flík, þá bara er það þannig, hún nökrar. Hendi. Já, en já, þannig að ég er bara rosalega ánægð með þetta. Og ef ég hefði verið að kaupa einhverju, þú veist, nýja dokku, taka fjóskall og nota bara eitthvað pingupósa pílinn í dag, þannig að mér hefði ekkert fyndist það er eitthvað góð nýting. En já, en þess að þess að ég er að segja, hún er bara fín, hún er ekkert of slotsi, hún er ekkert of hérna, kartöflupokalega eins og að verða á þessar hérna, fingering, móher, flíkur. Ég held að hún haldi sér vel hérna út af munsturprjóninu sem að stiður betur við. Af því þá er þetta tvöfalt prjóni raun. En hún heldur sér vel hér og það er staður það sem að vill að hún haldi sér. Þú veist, hún má alveg leka þess niður á örmum og svoleiðis. En líka þá var ég, mér sé að hún er að nota aðeins lengra en erfarnar. En ég bara, þú veist, tók pínu séns á að hún myndi tegjast, þannig að hún myndi passa betur, en þú veist, ég veit ekki, ég er þannig mannska, ég er alltaf komið með ermannar einhvern veginn upp, þú veist, eins og ég er núna og svona, þú veist, ég er endalist aðeins og heitt og er að vinna í tölvunni og er bara einhvern veginn bara komin, þarf pínu að hafa framhandleikinn að byrja eitthvað. Þannig að þetta er bara alltaf í lagi. Þetta er semst, hinir tveir, nýklarnir, hedgehog, svarti. Þetta er sokkagarn og ég er bara fullkomin í rest í, þetta heitir graffæt, mamma nýmislegt, fullkomin í táhæla og þess að þar, og sokkum bara, eða eitthvað. Og ég, þetta er hérna frá hér að þeim, elska hann burgundy og þetta heitir, já, þannig að, hann er sjæjar frá hér að þeim. Yarn from the Shire, rauðvínsglas, afsakið, ekki Merlo, hugmynda nafni, Merlo, en þetta er rauðvínsglas, ég verður glasið þetta Merlo eftir að vantar, vinga, fingring, heyrðu, þetta er ekki sokka, þetta er bara 100% S-Waff Mirro. S-Waff. Hvað þýðir S-Waff Mirro? Á ekki veita hvað það er. Það kemur ögla eftir. Hei, ég sagði aldrei að ég var í sérfræðingur í einu en einu. Segi eins og Amy í strandið bara, I don't know stuff about stuff. S-Waff Mirno. Þetta er að koma. Super wars. Ég held þetta sé ekki viðskipti sem ég meir þess að kveiki ekki á þessu. Þetta er 100% Mirno, ekkert nælon. Ætli þetta sé líka Mirno. Og nær hún og ekki hægt í sokka. Nei, þetta er 75% meirinn og 20% nælon og 5% silver stelina. Sangrían, ég gæti þess vegna prjóna krakka mínir. Sokka pál þessu.
Ég er reyndar óskotin í þessu til að nota til sokka og ég ætla að sýna ykkur eftir í hvað mér langar að nota þennan afgang. Bíðið bara. Ég hef annað klár. Pröfuprjónið fyrir stíðan næst. Ég ætla alltaf eftir að sýna ykkur að hér. Þið eru búin að sjá það á Instagram. Swearing show. Swearing. Þannig er erfitt að segja þetta fyrir íslenska tungutakið. Swerving og ég bjó í verðlegjum skili og þetta er aðeins það ekki Swerving Shaw Steven var semst að gefa út þessu uppskrið fyrir á viku tíu dögum og slags og ég þá mátti ég loksin sína það og að sjálf sér sínir mér þá bara á Instagram fekk mér svo like frá hún og allt Mér finnst það mjög töf. Ég hef aldrei hitt Stífin eins og þeir margar hafið, sko. Í það meista, þá prjónaði þetta sjálf og þetta var geðveikt verkefni og ég mæli með því. Það sýnum ykkur. Tú-tí-tí-tú. Ó, ég er svo skotin í því. Og ég finn að nota það rosalega mikið. Alveg sýni kláraði það. Þó að maður með ekki deila á samfélagsmiðlum. Og þá náttúrulega maður býr á Ísafirði og ekki sér mann nema bara samstarfsfólk mann og eitthvað svona. Þá getur maður alveg vel eitt fyrir að vera með um hálsinn, sko. Sjáu því, þetta er ástæðan fyrir nafninu. It swerves. It swerves, hérna niðri kemur svona swerve í það og hérna umstæðar sjáðu ég bara að mæla námar hérna hérna þá fer það í báðar áttir ég þarf að standa þetta svo stórt sem sagt, hér er svona kantur þetta hér er upp fytið pingupósu pínlítil hún að rönd hérna sem það sem sést að maður var að vinna sig í ring hérna svo gerir maður svona kant klukkubrjóns kant og svo bara gengur þetta út á það að maður bara, mættu rólega hans byrjar hér að maður er að gera Maður er að gera útaukningar alltaf í þess að útfara á þessum hérna leikjum bara hérna megin og svo byrja útaukningar hérna megin þetta hérna er allt útaukningar frá þessar leikju og hér er maður að ekki auk út hér er maður að taka saman sjáu því og svo er maður með prjónamerki sem að þú veist þú prjónas ykkur megin einhvern veginn við það þannig að þá myndast þessar rendur og meira sér það hérna með þá kemur spor sem sagt það kemur svona líkja hér niður með öllu það sem sagt gat eða svona rák sem er hérna meinir og líkja sem er hérna meinir og svo Tannturinn, gott fólk, það er svona tannur svona tvöfaldur. Þannig að maður prjónar x margar umferðir, gerir svona faux picot, heitir það, þú veist að maður slá upp á og prjóna saman. Og eitthvað, þú veist, til þess að maður, og svo loka maður því aftur og gerir jafn margar umferðir hérna megin. Og svo fellir maður af með því að pikka upp líkir hérna innan á. Oh my goodness, þetta var geðveikislega skemmtilegt verkefni. Ég bara, þú veist, og ég er ekki bara úr þessu. Ég er ekki bara að taka þetta af mér síðan ég kláði þetta annars. Ég er alltaf, þú veist,
Þetta er í fyrsta skipti sem ég gerir svona risavaxið tvílita klukkuprjón. Og hann mælir með fjórum fyrir framhliðina og fjórum fyrir bakhliðina og svo er hann að mæla með því að maður sé ekki að skipta á sama tíma báðum megin þannig að maður láti þetta feita einhvern veginn hvort annað og ég varð pínur ringluð í hérna litavalinu og þetta varð pínur röndótt hjá mér. Mér alveg sama, ég elska þetta, elska þetta. Stífin gerir like og good enough fyrir mig, sko. Hún fílaði þetta fjólblá, alveg hana. Þannig að, ég kannski myndi velja svona aðeins betra feit. Fannst mér nú takast alveg ágætlega hérna þegar neðar var komið. Æ, en samt, mér finnst þetta bara flott. Mér finnst þetta í alvegni ógislega flott og mér er alveg sama þó að þessi röndóttin ekki feitað, en ég bara segi, ég myndi gera þetta aftur. Ég sjúki brjós núna, til eitt klukkubrjón, og mér langar rosalega mikið og ég búin að kaupa mér uppskrift af bara, heyrjum, kjól úr klukkubrjóni. Ég er það skotinni. En ég var bara, þá eru framar í rauðinu önnur verkefni sem ég ætla að sýna ykkur eftir sem ég ætla að gera fyrst en svo bara ætla ég að fara aftur í klukkubrjónu, ég er bara, ég svo geta sko við erum þetta að gera vekkislega skemmtilegt og ég fekk ekkert leið á þessu, hann einhvern veginn að stíga ná kann á það í lagið að gera ekki verkefni of, svona það er ekki ómiklar, þú veist það er þó að þetta virkar, þetta sé rosa mikið bara eins og þá það var alltaf verið að, í nýrri section, það var alltaf einhver viðbútar svona einhver partur að koma, þú veist, eftir því sem að lengra, þú veist, eftir því sem að ferja hérna lengur út og setti maður einhver star prjónverki og fór að gera eitthvað nýtt og þessi beigja hérna neðvist, ég beigði ógislega smelt eftir henni ég hefði vilja fá bara nokkrar beigjur mér hefði veitir það, gísla skellan kannski segja hún það eftir mann þegar ég heita hann. En hérna, já, ég var alveg til í swerving sjálf sem væri með beigi og svo annar beigi og svo annar beigi og því beigjan var mjög skemmtilega og ég beigð mjög spennt upp henni. Já, þannig að hvíta hér er Madeline Tofts Tosmina Light sem ég kefti handprjón fyrir þetta verkefni. Marglita er undercover otter. Hún setur líka like á myndina mína á Instagram. Og við ætla að það. Þetta gæti neitt í Party Nebula og er svona speklað. Fræk nátt á bót. Ég er alveg sama, það er bara þannig. Norskunar stoppum í þetta hérna er Sock Obsession Jans. Þetta fjólublá. Og þetta fjólublá með Marglita og þetta fjólublá hér. Sem er ekki marglit, þetta er bara fjólublátt út í svona pínu dökk fjólublátt og ljósfjólublátt er Purple Rain Hedgehog Feathers Sokkagal og þetta er ammæliskefnið sem fekk ammæliskefnið frá systurum mínum One of a Kind, Madeline Tofts Tosmina Light sem er núna búinn kláraðan í þennan hérna kant og meira segja held ég hafi þurft að taka upp eitthvað annað gafn. Það er blárestina. Ég finna það ekki einu sinni, sko. Það sést ekki. Það er hérna eitthvað starri núna. Það er eitthvað rosalega lítið. Nú dæði ég einhver turkis. Æ, ég man það ekki. Alla hana. Hann er búinn. Og ég er ókvæslega ánægð að hann fór resteraðanum fór í þetta verkefni sem ég elska að var heitt. Hann er hérna sem sagt allt þetta hérna dökkræna er ammælisliturinn One of a Kind hérna sem ég fekk frá systur mínum gifti hann brún í janúar. Þessi hér sem kemur svo hann er líka núna búinn. Þetta er hérna hann nær alveg þessi hérna, hann er svona grágrænn, hann nær alveg hérna einhvert niður
Þetta er afgangur sem ég er búin að eiga síðan ég gerði fyrsta, síðan ég gerði Espresso Station, fyrsta stíl, næst verkefni, fyrsta verkefni úr svona handbrjónu fínu hérna verunagarni og fyrsta sjælir. Það gerði ég voru 2016 og ég er búin að eiga hennan afgang síðan þá, þannig að það var tímabært að setja þetta í eitthvað verkefni og hvað annað er stíl, næst. Prúði prjón. Þannig að þetta er allt svona eitthvað svolítið spes. Svo er einhver dulafullu litari sem er, með, er að selja garnið sitt í handprjón. Það er bara ekkert gefið upp það, hver það er. Og þetta er alltaf eitthvað one of a kind. Og það stendur bara 100% meirinn og svo er þetta bara handprjónsmerki á þessu handlitað. One of a kind. Og það er svona svart sem fór niður í gráan eða svartur er einnig ill og þetta er svona litlir 50 gramma hespur minni mig og já, þannig að ég notaði þessa hérna svartu hér og svo grá hér og ég er að segja ykkur það er hægt að vera með þetta sjálf. Þetta er sem við spurði, hvernig er notan það? Hvernig setur þetta að þér? Afsækið. Já, og ég sem sagt annars vegar nota ég það sem svona slá eða sjali sem maður myndi kalla í svona hefðbundum skilningi. Þá svona hendi ég því svona yfir öxlina. Þjóna. Og sólardögum. Og þá er eins og maður sé bara umvafinn mjúku, hlýju, léttu, kósi, faðmlagi. Það er bara eins og þessi verið að knúsa mann. Mér finnst ég búið að fíma það svona. Svo, það er bara rok og rigning og kalt og ógislegt. Eins og búið að vera bara mjög mikið þetta sem maður er. Bara vefið því svona hressilega þetta er hásin á mér. Það er sko engin slappleik í þessu. Þetta er geðrétt og mann er svo hlýtt og þetta er svo mjög. Og maður er alveg bara... Það er eitthvað við klukkuprjónið, tvílitið, einlitið eitthvað, að það er svona opaslega þykkt og djúsi efni sem kemur út úr því og ég er að elska það ég alveg henni, ég elska það það er ekki að því pröfu prjóna þetta það er af því að þetta er æðislegt og mér langar til að prjóna mér langar ég að excuse me þarna ég eftir að köpa mig þá aðskriftina að excuse me svona slá sem maður klæði sig í svona og nær svona hérna yfir herðarnar ég held það sé gerðarlegt. Og svo er náttúrulega, já, og skjóðum við kjóllinn. Svo er náttúrulega að gefa þetta ykkur aðra núna nýja, svona ekkert ósipaða klukkuprjóns sjálega uppskrift. Og svo náttúrulega á ég hefna Nancy Marchant bókin sem er stútfull af finnur í líka. Þetta er sjálf, er stútfullt af því sem ég óttaðist í klukkuprjóni. Beygir og sveigir og hæri vinstri eitthvað. Það hjálpa mér rosa mikið að gera húðnar tvær muni fyrir öllu svona það sem ég var að gera alls konar útökningar og hérna, þú veist, prjóna saman og fór muni na, út um allt. Það var rosa góð æfing. Ég held að ég hefði ekki staðar mjög vel ef ég hefði ekki verið búin að gera þær. En ég mæli með þið, þið viljið fara að æfa ykkur klukkbrunni. Byrjið á húfum eða svona kál. Bara svona minna háls. Sem sagt, klukkuprjóni svona út á suður. Það er alltaf mjög að þetta gera kál bara með bara einfaldur klukkuprjón. Einfald klukkuprjón er ekki erfitt. En það eru beinar og sveginar og útökningar og veist, þetta sem var áreinsla. Eða þú veist, í raun þegar maður er að búa til nýja leiki út úr. Get veikt, mælum við,
Í alveg nýjum mælum. Ég ætla að gera meira að því þetta gökubrjóni á ská út af suður. Ég bara kvolfallin. Það bara svoleiðis og eins og ég segi, ég hérna, mér litist ekki neitt og þetta var ekkert eitthvað þreytandi eða eitthvað sem maður bara svona, ó, þessar sverkir fyrir að búið. Þess að þið vitið þegar maður komið með miljón skviljón líkjur á brjón. Þetta var í fyrsta skiptið sem ég prjónaði sjálfa sem ég kom með 900 líkjur á brjón og var ekki að deyja. Ég bara sjaldan lenti því að það eina sem var að drepa mig var kanturinn og það var að því að hann var ekki klukkbrjón. Það var að því að hann var boring bara sléttbrjón. Magnað, I know. En já, svoleiðis líður mér. Og það var tímalimit á þessu og ég var ekkert stressu, ég fann enga pressu, ég fann bara tóm og gleði við að prjóna þessa elsku. Bara að segja og stendja. Swerving shawl. Fast á Ravelry. Bububu, ég ekki svo sýnt ykkur, ég búin að búa til hérna svona verkefni síðu á Ravelry síðunum minni. Ég guðlaug júl þar. Swerving shawl. Og þið getur náttúrulega fundið linkir inn á skriftina á inn á mínu Ravelry. Þetta er hann og hans hennu Swerving Shawl, ef þið viljið taka screenshot eða setja pásu þar Ravelry að finna því þannig hún greið ég það, en sko bara svo ég sýn ykkur. Þá fekk maður að sjá þess að tvenns konar hann var náttúrulega búinn að prjóna allt saman sjálfur. Áður hann að lét einhvern pröfu prjóna fyrir sig. Þetta er myndin sem ég var að horfa á þegar ég var að prjóna mitt sjálf. Þannig að ég sjáu þú veist pælinguna með feitið og það er þessi típa. En típa sem hann er með hérna á fremstu síðunni, það er svona meira röndótt típa. Maður fekk að sjá hana líka, en ég var spenntari fyrir hinu og svona upp á því að hann vantaði líka náttúrulega biður magn, þú sem ætlar að vikta allt sem er að gera. Það var auðveldar að gera það bara með, ekki með fullt einhverju litlu skrappi af því ég er ekkert að vikta garnið mitt svona allega hana. Þannig að kannski gerir ég það líka bara einhvern veginn, úr svona scrappy, randótt, party. Alright, þá erum við búin að tala um klárinn mín, ef að kíkja á verki vinslu. Það er að nógu að taka getið satt ykkur. Það er sko brjálað partist bara upptöndunar stöð búið að vera mér. Byrja á sýningur þar sem ég er búin að vera að vinna í, bara svona í og með, síðan síðast og er enn bara alveg róleg með það. Byrjuð á sokk, munið þið, þetta er búið að vera kaffi, stofu, kaffitíma, prjóni mitt í vinnunni. Geðveit gatt, það er glimmer í því, af því við elskum glimmer. Alltaf hvítu doppurnar hérna er glimmer, ef þið sjáðu það ekki. Þetta er, ég er búin að tala um þetta svolítið, þetta er sokkagarnir frá kaskett sokk, fast í handprjón. Og þú veist á netinu, kaskett heritage, hæll, ég geri hælinn sem Arne og Carlos kenna, World's Easiest Heel eða Sock Heel eða eitthvað slags. Ég kenna í hérna samhengi við Parfect, garnið. Við erum með, sem sagt, við erum að kenna fólki það, þannig að ég nota þann hæl, ég nota Judy sem ætli í Kaston og fyrir uppfittuð á tanni. Mjög flott uppfitt. Og ég nota táuppskrift frá henni Paper Daisy Creations og bara hérna líkifjöldan út frá sokkunum sem ég hef verið að prjóna frá henni sem ég passa á mig. Já, þannig að eins og sjáu, þá er ég bara að vera að búa með þennan sokk. Ég er að gera stroffið,
gera ykkur tvær umferðir í kaffinu í dag í vinnunni. Og mér finnst ferlega fallegt að gera snúið stróf. Semst ég snýr endar ég nenni ekki að snúða brugnu. Ég sný bara sléttu. Ekki brugnu. En það verður mjög snirtilegt. Já, þannig að þetta er kaffistofu prjónið í vinnunni. Þetta heitir, þetta er hérna, Panorama Fiber Arts, þetta heitir Stardust, þetta gat. Þetta er handlitað. Abyss, þetta er þessi litur. Stardust, ekki, Starstruck. Starstruck. Já, þetta er sem sagt, þetta er reyndar ekki sokka, þetta er 92% trúblás meira nú 8% lúrax. Það er ekki nælón, það er lúrax í þessu. Ég er alltaf búin að vera að tala þetta með mikilvæg nælóns. Hélt reyndar þetta væri sokkaka, það er ekki sokkaka. En ég er að hérna, ég nota náttúrulega frá nú 2025. Og ég er með nælum, ég er með sokkagatna alltaf í hæl og tám sem er þá staðni sem maður reynir mest á. Nú er gestir að koma að hætta dóttur mína á þessum fína virkadegi. Það er sem senda pási. Já, það er bara partí, nei, það er umgangur á stóra heimli en í það minnsta. Ég bara afsakið ef að einhver er að góla hérna eitthvað. Ég held af það. Ég er búin að sinna ykkur sorgi. Þannig að eitt sokkur alveg verið búinn kom með tvarum fyrir á straffi þannig að hann verið bóttið búinn næstu þau saman og ég verið verið að byrja á hinn. En ég veit ekkert hvort að ég nenni eitthvað að taka hvað sokka með mér í ferðalegu slags. Það er bara fínt að hafa það eitthvað svona kappistöðu prjón og alltaf grípi. Sittir, þetta er enda mjög gott í, þetta er mjög þægilegt í hérna flug og svoleiðis, flugvél. Kannski bara verið búið með heilt par. Aldrei að vita. Kannski bara gefi ég það. Og næ, bara ekkert að sína ykkur. Ég er bara að fara í ammali eftir tvær vikur. Kannski bara spýti ég lóa, þetta er bara æsir bannandi. Eins og séð. Svona líta síðustu dropar út, maður er bara í ruglinni hérna, sko. En, við ætlum ekki láta það að stoppa okkur, höldum ára. Næsta verkvinnslu, ég ætla fyrsta sýningur það sem ég byrjuð á síðast og var búin að sýningur af. Þá svona heldi smá spennustíginu há er það ekki. Heyrðið, Second Avenue Rap. Er ég komið svona langt með? Þessi hérna hvíti er hvíti sem að ég notaði í hérna, þú veist, swarming sjál. Þetta er restin, hann er búið núna. Ég notaði hann í þetta hérna og hingað upp og náði bara að klára hann. Þú veist, það var eitthvað svona bara svona sem ég sleita af því nær ekki að hafa mjög langa enda hangandi í verkefnanum mínum. Og svo prjóna ég þá inn í endana. Til þess að þið þurfi að hafa vinna á að gera frágangi. Það er eitthvað sem stíðum að verskendi manni. Og tökum við bara endan með, hérna, í byrjun og prjóna bara nokkar leikir. Þá erum maður í raun að ganga frá. Já, ég var búin að sína ykkur þennan bleika, ég man ekki, ég held ég að hann verið byrjað á röndunum og það er þá þessi fjölublaðin, hann er Purple Rain, Hedgehog Fibers, Gorgeous, það er bara eiginlega einn af mínum uppáhalds. Og hann á eftir að vera notaður aftur í þessu sjáli í svona heilankabla sem verður hérna lengra. Þessi ég er búin að sína ykkur sér. Ég sérst byrja núna á gata hluta með elfur litnum frá henni Kristínu.
í Vatnsnesi. Og aldrei, sko, þetta er í fyrst skipti sem ég er að sýna ykkur hann eins og hann svona eiginlega alveg lítur út. Ég vona að það skili sér alla leið inn á YouTube. Af því það verður pínum gul slikki ef þetta ekki eftir í yfirferslunni frá upptöku yfir á YouTube. En nú er hann að sjá, hann er svona græn. Fagur svona, þetta heitir til á ensku, þetta er svona blágræn. Elfur. Ég vonaði sjá hann, hann virkar alltaf svo dökkur á mynd. Værið mér svona svo dökkblár en inn í kvöldbirtunni. Klukkan er sko ganga nýju um kvöld. Þá er hann okkur réttur. En samt, hann er miklu, miklu falleri in person. Jæja, þannig að þetta er bara mjög þægilegt verkefni og þegar ég búið með þennan hluta, hann er alveg, þú veist, og svona, þá er ég komið að þessum ljósgráð. Það er hinn mér í hvítur, það er ljósgráð. Og ég er ekkert að flýta mér þessu, ég bara teki þetta, grípi þetta svona. Þegar við erum inn, ég tók aðeins nokkar umferður í gærkvöldi, bara svona, þetta er bara svona. Og hún er að afslappa alls saman. Það er bara fram og tilbaka og þú veist, og manni leiðist svo sem ekkert maður er bara pínuður svona hugsa út í hvað og ég, nú er alveg að fara koma þessu, hvernig ætli það, lítið út. Second Avenue Wrap, þetta er þessi. Gaman, gaman, og þetta er allt saman svo skemmtileg verkefni. Heyrði, næsta verkefni. Það sýnir ykkur. Ég er í sumarsamfélaginu á Steinum Vest, kipti mér aðgangi það. Og Kolbrún Jóns, hérna, sem með mér í sjálfsíðina, hún er sérst búin með sitt fyrsta sjálf. Meshit heitir það. Það er allt svona net og ég sýndi ykkur síðast. Ég held ég sé ekki búin að prjóna neitt í síðan ég sýndi ykkur síðast. Sér veimir það alltaf daga, en þið sjáum að þetta minnir á kanturinn er svipaður þessum sem að er á sjálfinu, þannig að þetta er pínu það sem hann er að gera núna. Ég var á tíðanbili með þess að pæli hvort þetta er reykjit upp og gera frekar hitt sjálfiðan sem að smokkit sem að er líka þrýlitt, líka með svona hana, affellingin er svo sama, sem þess kanturinn. Það er meira bara svona eins og man ekki hvað þetta er grjónaða hefna síðasta sumar. Þú veist, þá er maður reyna alltaf með gerir tvær. Að ég nenni ekki sjáðu því en affellingin er eins. Ég er alveg enn að pæla í þessu, sko. Og ég kannski gera þetta. Ég nenni ekki þessu netadóti, sko. Mér finnst þetta gorgeously fallegt og mér finnst sjálfina Kolbrún bara túta í formið þetta gerfleikt. En þetta er sko singulska. Þetta er svo fingir, þetta er leys. Og maður er stöðugt að slá upp og brúntar saman, til að búti göttin, sko. Maður þarf að vera að telja hversu marga maður gerir á milli og það er einhvern veginn aldrei eins. Ég hef ekki heila orkuna í þetta. En ef ég myndi að taka þessa þrjá liti og gera smokkit. Sem er svona feit. Sjál. Þetta er ekki feit litir. Jú, en samt er þeir það. Ég held að svæmi er þá alltaf það. Ég er búin að vera að spá þessu, sko. Svo eitthvað var ég eitthvað svona óraug að því að mér langa pínu í sjálfið hennar hans Kolbrún á. Ég held ég geri þetta frekar. Þetta er einfaldara. Fyrir konu sem á ekkert einustu heila orku.
búin að vera hugsa þetta. Ég búin að vera rosa ragnarík á CV. Ég held ég bara, ég held ég bara að prófa þetta. En, við erum eins og vött. Eins og ég öllum góðum sögum. Ég veist það bætt. Næsta sending er að koma. Og næsta uppskrift kemur eftir, já, hún kemur eftir að geta fyrir eftir 10. júli. Kannski bara, reykið upp og byrja bara næsta sjáli. Nei, á smakinn. Nenna, hérna, setja mér í alltaf sendir. I don't know. Ég orðin svo þreytt. Og vitið, ég held ég þjáast af dýritum, sko. Þú veist, ég fúlst alvöru. Ég er svo þreytt, alltaf. Og svo tók ég lýsisperlur sem ég hafði hægt að taka, eða þú veist, ég hægt að taka fjölvita mínu og það var bara, þú veist, þeirra, sumarið kom. Og ég er búin að vera svo rosalega þreytt og búin að vera svo mikið slenið mér. Og svo tók ég lýsisperlur núna í vikunni, tók ég reyndar ekki í dag, en ég fann rosa mun á mér. Og ég reyndar fór að sofa ekstra snemm í ger. Ég var komin rúmur hann 10. Og það var geðvægt líka. En í alvörunni, ég var svo langþreytt, þannig að svona verkefni, þar sem ég þarf eitthvað að vera stöðt að kíkja uppskrift og eitthvað, það var svo ríkur út eyru og ég finn bara hvernig heilinn á mér frýstist upp í kúpuna. Ég þarf svona verkefni sem að krefjast einskis af mér. Þá erum komin á verkefninu sem ég er að vinna mest í og ég er ógæðlega ánægð með og ég er svo glöð. Sko, ég var búin að sjá, og ég sýndi hverju þetta síðast, hafði maður sorbet kartikann, sorbet, sem sagt, sorbet. Og ég var búin að svo mynda hann á Instagram og mér fannst hún gorgeous, en þá var hún eitthvað að leita pröfubrúnum eða var talað og þú sett ekki komment, bara er að skrifa upp skriftina, lati ekki vita, bla bla, og svo er þetta eitthvað sem ég er ekkert stöðut að kíkja á og fór algjörlega fram hjá mér, sérst að þegar að við komum þetta auðlýst það að uppskrift var komin út. Nefnum að svo segir Edda Lilja sem er hérna með Harbor Project og er með hana garðbúðina í hana, litlu hönnunabúðinu hjá maður við. Edda Lilja var sérst að fara að prána þessu fæsu og ég bara algjörlega, what? Er uppskriftin komin? Ég verð á grafitt. Og hún sagði mig það, eða þú veist, sagði mig bara að linkurinn væri þá sérst, inn á Instagram síðu, hennar Millefrid sem að hannaði þessa peysu. Millefrid, eða náði hérna heima fyrir ykkur, Millefrid Knitwear, hún er dönsk. Millefrid Knitwear. Hún hannaði sem sagt sorbet og hún er bara mjög mikið að sína myndir af henni inn á Instagram síðunni sinni. Og maður getur líka farið inn í myllumerkið. Það er að byrja sérst eitthvað samprjón hérna hjá þeim. Alltaf dönsku nætla. Og uppskrift er dönsku, þannig að þið þurfið að treysta ykkur að lesa danska uppskrift. Mústu fórstu dansk til að fórstu uppskriftin. Áskunar, fyllt af áskunar, fallegum solbeig peysum. Og ég byrjaði á henni. Hún flýgur áfram og ég hérna ætla að sýna ykkur það er ekki eftir neina bíða ég er alltaf sýnd hann á Instagram þið sem að sá hann á Instagram þið bara vitið það af því að þið eru búin að sjá hann áður en ég er búin að prjóna svona á henni síðan ég gerði það hér er hún Ég er svo ástfangin af þessari peysu og ég er svo fín í þessari peysu ég er búin að fara í hana ég er sjúklega fín í henni og hún passa mér sjúklega vel og þetta er svo svona becoming þetta þessi uppskrift
Þannig að fer manni svo vel. Ég er á næst síðasta leiknum. Hún er þessi ljósgrá hérna. Þetta eru sirka. Já. Ég er svona aðeins meir en hálfnöð. Ég er kannski svona mikið eftir henni. Ég mæli í sko puttum og lófum, Helga. Ekki, ger ekki svona, ég geri svona. Þetta er sem sagt, ein rönd er eins og breiddin á hendina mér. Já, hún var alveg slatt eftir að þessari. Og svo á ég þessa eftir. Þessi er neon gulur. Já. Og þessi neon guli kemur hérna næst. Og svo hvítur aftur, hvítur strappi niðri og hvítur hnappabandi. Og ég hnappa hérna, nei, hnappabandi. Þetta er það ekki? Boðunginn. Hún tók ég emskuna alveg. Fjallabendingin, en já, þannig að boðungur var, og strappi niðri verið hvít. Eins og hálsmálið. Og sjáum við að guli, þú veist, þú kannski byrjar hér og svo er hvíta strokkið eftir, þannig að þetta væri bara fínt. Og svo get ég náttúrulega alltaf gert eitt, þannig að ég tók eftir því að þá ermarnar, þó að það sagt, þú veist, fimm lita peysa, eða þú veist, búkur er talað, það sagt annarkvort 4 lita eða 5 lita, sem er svona 4 lita, þá svona svo kallað cropped típa. En ef maður þarf að vara upprunnilega peysuna, þá ætla að sýna ykkur hérna. Þá sjáum við að hún sko, hún er með 5 lit í búknum, 2, 3, 4, 5, og svo hvítan og hvítan og hvítan, eins og ég er að gera. Svo er hún með þennan lit á ermunum neðst. Og þetta er svona bjöllu ermar, sem er ógæslega flott. Og svo hvítstraf neðst. Þannig að ég get, ef mér finnst hún vera að stutta mig, að ég veit ekki, ég held að móhærið stakki ekki tvöglega, tegist ekki tvöglega, þá ætla ég bara að setja svartan fyrir niðan að gula og svo hvítstraf. Ég held að það veri bara mjög flott. Og það veri ermarnar og búkurinn eins. Tvöfald móhær og það sem ég gerði samt þar að ég er að prjóna þessu stærðina en ég vildi hafa hana pínu svona oversized, ég vildi hafa hana pínu svona kósi og rúma. Ég nota þetta er prjóna með 4.5. Það er tala 3.5 í straff og 4 í búkin. En ég var með, ég man ekki svo gott í skiptum prjóna, ég manna ekki lengur, ég fæ ekki með þessi. Alana, getið vel verið að hefa nota 4 í straffið. En hún er, þetta eru 4.5 millimetra, 4.5 í prjóna stærð, prjóna þykktina. Til þessum, þú veist, sér hún og góð á mig. Og hún er svo mjúk. Tvefald móðar, það er náttúrulega bara djúsi. En, þú veist, ég er náttúrulega á... var í smá klemmu, af því að mun ég var að tala þann daginn að mér var illa við að kaupa drops af því að þeir væru að stela hönnuna á veðrum og ég hérna, þú veist, og ræði það hér fjálglega á alnetinu. En svo lenti ég bara í smá peiklesi, eins og sagði hvað síðast, með gafni sem ég var með. Sérst, ég átti hvíti, ég pantaði hann á Roomfó, þetta er Sandnes bara hvítur. Svartan átti ég átti einn af honum, þetta er líka Sandnes, þannig ég plantaði svartan, einn svartan frá Rúlfó. Svo átti ég þennan silfurgráa frá Sandnes líka, þannig ég plantaði hann frá Rúlfó. Þannig ég plantaði tvo hvíta, einn svartan og einn gráa frá Rúlfó til aðeim, þeir kom bara hægt vel. Ég enn að spósti, svo átti ég tvo af þessum njóngulu, þeir fást, eða fengust þetta hérna, þetta heitir Angel. Það er permín, og þetta permín er dansmerki og þetta er bara svona 80s grifflu neon gulur.
gorgeous. Ég átti tvo svo leis. Já, ég held ég hef keitt mér svo fleiri út af einhverju, ég man ekki lengur einu sinni hvað það var. Það var íþalmest ekki notað, þannig að ég bara var rosaglöð að geta fitta þetta svona vel inn. Og svo muniði kannski að ég var með tvo frá Katja Silky Mohair sem ég keitt á Spáni í fyrra. Ég hafði keitt einn grænan og einn svona píl, svona grænblóan. Og ég leitaði og leitaði og leitaði á netinu að litur, það var sem litur 212 og 214. Og í þeim búðum þar sem ég fann þessa liti, það var kannski, það voru tvær búðir, þú veist, þá fullt af fólki sem að senda mér á svona linka og það var æðislegt. Og sem að var ég búin að kíkja og sem að var ég ekki búin að kíkja. Ég kíkti á einn, það var búið á Spáni og bara annar liturinn minnum ég var til. Þú veist það, ég hefði alltaf að vera með sikvar röldina í þessum tveimur sikvar litin. Þannig vant að einn af hvoru. Og svo hérna, já, fann ég þetta í búið í Hollandi, sendi ekki til Íslands. Fann þetta í búið í Þýskalandi, sendi ekki til Íslands, en ég sendi þeim tölvupóstur og aðtug hvort þið getur sent mér, fekk ekkert svar. Og ég varð að fara að byrja á þessari peysu og ég var að byrja á þessari peysu komin með hana svarta. Þannig að ég ákvað að nota þessa tvo saman í eina rönd. Þeir eru ekki það ólíkir. Og dýrðin sem kom út úr því er svipu dýrðinni uppáhaldsgarninni þér. Eins og þau kannski eru búin að taka eftir. Það er þessi hérna og það er, og þetta er svo fallegt efni, það er svona líf í þessu og það er svona glans og glitrandi, þetta er svona indigo, sumar, sólskín og haf, blámi, elskana lit, þetta er uppáhalds liturinn minn í öllum heiminum sem kom út af því að blanda þessum tegum sá. Svo það er pínu glans í þessu sko. Þannig ég er ógislega ána með röndina mína og ég er að vona að þú veist það verður að passa, þetta verður að dögu í ermarnan alltaf. Allan, þú verður þá bara að vera aðeins mjúri á ermarnum, ég veit það ekki. Þetta náði einhver tvær, þrjár fyrir eitthvað þess. Þá voru góður á dýr, þá vantaði mig rönd. Vantaði gatn í fimmtu röndina. Þá átti ég, ég átti svartan, ég átti gráan, ég átti þennan og ég átti gula. Og þá þurfti ég að kaupa mér skatt. Og á Ísafirði er ein búð, ein gardbúð sem heitir Klæðakot, virkilega fín búð. Þú veist, ég hef ekkert upp á þar að klaga, nema þar eru eina móhæri sem þær eiga Airdrops. Og ég er svona að fóra hana inn og fann þetta gorgeously fallega fjólbláa drops með nú silk og ég kefti það. Mæmóar, silmóar, royal fjölblur, sem er líka annað að við báðum slítur mínu. Og það fer svo vel við alla hina litur. Þannig að ég gerði það. Ég kefti drops, en ég kefti bara tvær. Kefti ekki heila peysu. Og þið verður það bara að grýta mig og segja mér í sér hæstnari. Allt fyrir ástina sem Póllóskar endurum mitt. Allt fyrir ástina á móheri. Verði bara að segja við ykkur á móti. Já, ég hræsnari. Já, ég kefti tvær dokkur að drops. Og það er óskaplega, óskaplega fallegt. En, ég veit ekki alveg hvort það er annað hérna þema sem er að byrtast og ég sjálf fattaði ekki fyrir en ég var stödd í bílnum okkar, ég var að prjóna þessa peysu og leiðinni í ferðalagið okkar síðust helgi og áttaði maður því að hér var eitthvað á seyði. Ég er í stíl. Oh my goodness. Er að segja það.
Fjólublár, svartur, hvítur og grár. Jep. Það er þá bara eins gott að ég er líka með neongulan sem er hvergi hér að sjá. Þetta tvennt verður sjúklega flott saman. Ég, hérna, þetta var algjörlega undir meðvitundin. Þetta var ekkert æft. En litirnir sem að ég valdi í peysuna mína eru sömu litir og eru í Swerving sjálfum mínum. Þannig að eitthvað er á seyði. Í undir meðvitund, þetta eru litirnir sem ég þrái þessa dagana. Blágrænn, svartir, fjólblár, hvítrúgrár. Ég veit ekki hvað það er. Og eins og ég segi, ég fatta þetta bara þegar ég var langt komin með hann á bloggerina. Þá lágu þetta svona fínt hjá að sjálfni mínu bílum. Og ég er bara, hei, ég er að brjóna sjálfi. Þannig að já, ég er, maður flottar sko, allt í stíl. Heyrið, vá. Þetta er aðeins langt í mér og ég á enn eftir að sýna ykkur eitt ennverki vinslu og nýja dóti mitt. En það verður langt á mikil við sjáumst næst, þannig að ef þið viljið taka ykkur pásu og bara svona skipta þessu ykkur í tvönd, þá er það bara allt í lagi. Ég ætla allt áfram. Nú skal ég bara klára þetta. Næsta verki vinslinu er það. Ég bara áskil mér rétt til þess að skipta skoðun á því hvað ég vil gera við garnið mitt. Ég var búin að ákveða annað verkefni fyrir þetta garn. Þess ekki móherið að pínu að kýtla manni nef. Munið, eftir þessu garni, þetta er Wool and the Gang. Bómeldagarn, Shiny Happy Cotton. Þetta var á útsölu hjá þeim jólin. Þannig að ég man eftir því, ég sótti þetta jólin út á pústhúsið eitthvað og þetta heitir, þetta er svona ultraviolet heitir þessi litur og hann er svona blá fjólblár. Nefna hvað, þá muni að ég var búin að sýna ykkur hérna æðla að finna golju sem ég var búin að finna auðskrutina og ég ætla að prjóna hana. Nefna hvað, ég er bara komið hundlega golju. Búin sem ég alveg svar. Ég er að prjóna einu nú þegar. Nýbúin með hana Marius sem ég líka góla og ég nenni ekki þessu stússi með það er nóg að vera með eina sem ég þarf aftur að gera búið og nabba gott og kaupa tölur og svo frá þess. Þannig að ég ákvað að gera hana ekki fann mér aðra flík til að brjóna. Þessi flík kallast Demoiselle. Demoiselle heitir hún. Demoiselle. Og ég skal sýna ykkur. Þetta er stuttermannbólur með svona kertaloga hana munstri. Og það sem ég gerði var að því að síðast þá leitaði ég bara cotton sérst út frá yarn á Ravelry sérst út frá gatt-típunni sem ég með þá leitaði ég bara cotton og bulky. Af því þetta er bulky þykkt á þessu ögunni. Núna leitaði ég bara út frá gafninu, sem sagt, nákvæmlega þessu gafni, sem sagt, Wool and the Gang, Shiny Happy Cotton og Project. Það fann ég þessa. Demoiselle. Demoiselle. Þetta er svona stutt rumbólur, svona sumarflík. Sjá þig. Ég held nú þessi, sem sagt, þetta er hún einhverjum tímariti magat, sem sagt, og hún er Wool and the Gang Shiny Happy Cotton. Það sagt, mælt með þessu gatni fyrir þessa flík. Og svo þegar ég fór að kíkja á verkefni sem hefði verið gerð úr þessu, með þetta hérna, með þessu skrétt sem ég mjög veist ógæslega gaman að sjá. Því er einhverjum að gera svarta og alls konar, þetta er svona sumarlegt og svona. Svo var ég að leita þessum lit, bara svona til þess að líka sjá hvernig það væri.
og sá ég þennan flottar gaur. Veistu ekki hann ekki æði? Hún veist hans bólur flottastur að þeim öllum. Hann er svona stór og með svona pínum vængja ermum. Veistu þetta bara geðveikislega flott hjá honum. Þannig að ég ákvað hafa mína svona pínu oversized. Þannig að ég geri bara, ég er búin að fytja upp. Og ég fytja upp á prjóna númer 5. Ég maður ekki hvað upprænlega átti þetta að vera, hvort þannig að vera prjóna 5,5 eða hvað sjálf flíkin, en ég kom með svona bara stroff. Og ég ætla, það er sérst vina par, eða sérst vina hjón okkur, við erum frá 9 manns í heimsóknu þessum helgina, 2 hjón og börnin er all, og einnirra er mikil prjónakona, önnur eiginkonan. Hún ætlaði að fyrir handprjón. Hún ætlaði að kaupa fyrir mig hann. Hún er með Tiago ringprjón nummer 6. Ég á í alvegurinn ekki svo les. Sjá hvað glansar á þetta. Þannig að ég, þú veist, og eins og við veitum, ég maður prjónar líka prjón nummer 6 og þetta gata prjón. Þá held ég verða hans í fljóð með þetta. Já, alveg einhverja 6 stokkur, það er nákvæmlega það sem þarf í flík. Í minni stærð. Þannig að ég byrja nýju. Tralalalalala. Þannig að ég með sko sokkin 1, 2, 3, 4 og ég með 5 verkefni í minnslu. Mér verð alveg saman, alltaf. Það má alveg. Og svo er ég með 1 verkefni hérna sem ég kom tilbúið með hvernig því sem er nokkuð að gera. Það var nú bara þannig að ég er búin að vera að horfa á línið mitt, linnengarnið mitt. Linnen, kotton. Mér langaði, og ég var búin að segja, held ég síðast, mér langaði til að gera eitthvað úr því. Ég ætla að gera innkaupa bóka úr linnen, kotton, þessi hennar sem ég kefti líka síðasta sumar, Katja. Í búðinu góð á Spáni. Nema hvað? Svo var hún að Lilja að auglýsa það einhvers staðar, ég man ekki lengur hvað það var, og var að snappinu mínu og hún var að taka til í gatinu sínu og var að losa sig við gat sem hún sá ekki fram að fara að nota. Og hún var með lín. Hvað? 100% organic linen frá Quinns & Co. sem heitir Sparrow. Og hún var að selja þessar hér frá sér. Ég út hafði samband strax í hana. Kettir dæmið þetta gat. Fjórar í þessum hér sem er svona fersku húðlitaðar einhvern veginn. Andlitslitaðar, maður að segja það. Og svo þessir hérna tveir. Og þetta er ekki nóg í flík, en þetta er ágætt spyrjun. Og ég er að kíkja hérna. Nei, það er ekki það sem ég ætla að gera. Þetta er ekki sem ég ætla að gera. Ég ætla að sýna ykkur uppskriftina sem ég fann. Mér langar að prjóna úr þessu garni. Svo liði tíminn og ég er alltaf að verða. Já, nei, alls ekki. Ég er búin að finna mér uppskrift og ég ætla að sýna ykkur hvað ég ætla að gera. Ég nefnilega kipti mér 3 mánuða áskrift. Pom pom, magazine. Að ég elska rendur og þetta er sumar issue-ið og mér skilst mér svo það sé að seljast upp. Ég fór hann að heimasíðinu hérna og pantaði 3 month áskrift, 3 mánuða áskrift frá sumar. Þú veist, maður getur valið frá hvaða issue, það er sérst annarkvort frá þessu issue eða næsta issue í 3 mánuði, en ég valdi frá þessu og þá fæ ég 2 mánuði yfirbútt. Uppskriftin sem ég ætla að gera, að sjálfsögðu ætla ég að gera handavinnubókan. Það verður allir að gera hann handavinnubóka. Úr afgangsbómillegarni sem er á. Ég búin að merkja, ég búin að setja á snæðru áfyllt á þessum síðum, sko. Já, þetta er það sem ég ætla að prjóna. Já, þetta er sem þetta uppskriftin, ég ætla að sýna ykkur á myndina á honum. Þetta er sem stuttarmabólur. Af því ég á ekki það mikið af líni. Þessi. Vá, hálsmáls. Röndbúttur stuttmannbólur. Og þessi náttúrulega er tvílítur bara. En,
ég ætla bara að gera marglitan. Og ætlaði bara að hafa, þú veist, mest af þessum hérna, hitt. Svo ætlaði ég að vera með þetta hérna sem rendur, sem þessar tvær. Og svoltan, af því að þetta er cotton merinorindar, nei, cotton linen, 50-50. Svartar rendur klikka ekki. Svo á ég náttúrulega þennan, sem ekki linen, þetta hana afgangurinn af þessu garni, en hann fer ótrúlega flott með. Og þessar. Þetta geta verið bara rendurnar. Í svona köldum litum. Var þetta með svona? Ég held að vera bara fínt. Og samtals eru þetta þá grömmin af garni sem að þarf í þennan ból. Líst ykkur ekki fara ágætlega á því að mér? Ég þarf þá að náttúrulega vinda upp þessar allar. Og byrja! Ég held að maður verður ekki lengi með hennan heldur. En allavega, ég er ekki byrja, ég er enda með hann bara hérna í snýrtutöskunni sem ég komið svo fyrir í. Ja, þannig að þetta hérna verður rönd, margur röndóttubólur. Why not? Það er ótal margt í þessu blaði, bara Jesús minn almáttu, hvað mér langar í allt og þú veist, mér langar í þennan alltaf, mér finnst þann geðveikur. Og mér langar í svolítið kannski pínu þennan, er samt ekkert sérstaklega. Mér langar í... Hvað var meira hérna? Svo náttúrulega handahannabókin. Svo alltaf þetta sjál, þetta er svona sjúkt. Ég þarf að var einhverju að tala með einhver svona podcastari, alltaf bara að prjóna það. Þannig já, þetta er bara, ég vissi þetta aðeinslega bluff og það er röndótt þema í því og ég skal alltaf röndótt, þannig að þetta verður eitthvað skemmtilegt. Svo, nú erum við að klása þetta rætt, ég sé þetta alveg svolítið langt. Fékk ég nýjan kassa frá henni Countess of Blaze. Countess of Blaze er bara nýja fyrirmyndi mín, hún er bara ótrúlega flott. En ég ætla ekki að tala það núna, tala það næst. Ég fekk svona kassa, Classic Society, ég held ég einn kassa eftir. Var ég búin að sýna bara þetta? Nei, síðast var eitthvað svona hof. En nú er ekki svona fínt, þetta gerður veikislega flott. Blár og svona rýrgaðir litur hérna. Lapis Lazuli, þetta er þetta, þetta er 75% Blueface Lester, 25% Nylon. Og ég finnst Blueface Lester algjör snillt í garni og ég held að það sé betra í flíkur heldur en mér núið. Ég held hún haldi sig betur, Blueface Lester. Og alveg fallegt og mér núið er. Svo fylgdi með eitthvað svona smotteri. Svona lótusblóm að dæmi. Hvað ég gera við það? Og aftur og enn og ný fæ ég svona fínan kassa sem ég þarf eitthvað og þau fengi gáfa með fullt að góðum ráðum hvað ég á að gera við svona kassa þannig að ég ætla að kíkja það. Láta einmitt eitthvað bara tegna fallega mynd bara hérna og líma yfir eða eitthvað slíkt plasta yfir. Að lókum, langaði maður sýn ykkur. Það var einhverjum daginn sem fór að tala um það er svo yndislega bók sem heitir eitthvað svona föstudags prjónakluburinn, minn kannast við hana. Hún var týtt yfir á íslensku og það var einhver sem var postaðin einhver star. Það var ég búin að vera að lesa þess að dreifja upp gömul kynni og las hann upp á nýtt og ég myndi eftir að ég hefði las hann einhver tíma og mér fannst hún alveg dásamleg. Það var einhver talur sem það væri komnir eitthvað fleiri bækur út sem ég held að sé ekki búið að fíla. Þannig ég fór á Amazon. Þá sá ég að það er hennar þrjár og fólk er að kaupa þetta svona saman allar þrjár. Þannig að ég gerði þetta. Friday Knitting Club og Friday Knitting Club Novel Knit 2, þetta er svona nummer 2, svo þetta er svona jóla prjónabók. The Knit Season sem er jóla prjóns eitthvað. Ég kefti þetta, ég er að fara til Spánar þrjár vikur, ég hef ekkert betra að gera heldur en að liggja og lesa
bækur um prjónahýting og prjónavinkonur og prjónaglubba og svona. Þannig að aðlokum langaði maður sín okkur þessu. Þá erum búin. Með þeim lengri sem ég hef gert í langan tíma. En það líka getur verið að það verður bara ekkert að frétta mér hér á YouTube fyrir en ég kemur sumarfríi. Miðjan ágúst. Ég er ekkert vissum að ég náði að heyri ykkur næstu viku, þú veist, þá var næstu viku, það er þess að síðasta vinnuvikan mín og ég veit ekki sjálfum mér rétt að veri ég bara á síðustu, skrýði ég í mark einhvern tímann ná, í lókvikunar og hefur glökkit orku í neitt meir um bara það. Þannig að ég ætla bara að gefa sjálfur mér núna sumarfrí frá ykkur kæru vinnir, það er ekki að því að mér finnst þið eitthvað leiðilega eða eitthvað slítandi bara er svo ástími, maður er bara lítið heima og maður hefur lítinn tíma til þess að gefa sér svona tími í þetta allt saman. En ég verði örgulega bara að virka á Instagram og Instastory og jafnvel snappa eitthvað á svölsjöl á snappinu. Þannig að við erum alveg potið eftir að sjást. Og svo kannski bara, já, svo held ég bara áfram fyrir það sem að fríi líkur, hér. Þannig að ég vona að ég hafi bara notið þessar rúmur klukkustundar hérna með mér. Takk kærlega fyrir að horfa, þið sem eru hérna ennþá. Og já, ég ætla bara óska ykkur gleðilega sumar svo sem að leiðis og hérna og við sjáumst bara í ágúst.